Nos dda, reis yma gyda poster A2 newydd Orielodl gyda'r teitl Yr Wyddor. Lot o chi wedi gweld hwn yn barod yn amlwg, ond falle ddim wedi gweld y lan mor agos â hyn. A meddwl falle byddwn ni'n cymryd y cyfle nawr falle i fynd trwyddo fe a'i esbonio bach o yr holl gynllunio mewn iddo fe den. Yn wahanol i lot o'r bethau peinto fi wedi bod yn gwneud, mae hwn wedi cael ei wneud ar y cyfrifiadur yn amlwg yn dilyn cwpl o wythnosau o wneud doodles ar bapur gyntaf. Bwydo nhw mewn wedyn, defnyddio meddalwedd ar y cyfrifiadur i liwio popeth mewn, a wedyn rhoi popeth at ei gilydd fel un poster mawr, a wedyn caledu ar graffi. A fi eitha hapus gyda ffordd mynd i troi mas i fod yn onest. Gobeithio bod chi sydd wedi prynu'n barod yn cytuno. Mae gyda ni lot fach o liw yn amlwg, a felly yn wahanol i'r arfer wedi cadw'r cefndir yn wyn. Mae fe lot o'n gefndir i'n ddi fel arfer yn dywyll. Ni'n meddwl bydde fe neisach cael poster falle mawr lliwgar a rhywbeth byddai'n sefyll mas ar wyn am unwaith. Yn enwedig os yw y poster yma falle yn mynd i fynd lan mewn ysgol neu mewn ystafell wely plentyn ac yn y blaen. Wedi trio cadw fe i apelio i oedolion fyd falle. Dim unrhyw reswm bod fi wedi dewis un peth fwy na'r llall o ran llythrennau. Pan o'n i'n mynd trwyddo nhw, o'n i jyst yn meddwl beth byddwn ni'n gallu tynnu llun sydd gyda siap mawr clir iddo fe. Cyn dechrau, rhywbeth bydde pawb yn gallu adnabod. Rhywbeth bydde'n rwydd falle i dynnu llun hefyd, dim sionedwys i rhy gymleth gyda gormod o siapiau gwahanol den. A ni hefyd yn siarad meddwl am rhywbeth bydde gyda rhyw liwau gwahanol i'w gilydd yn lle bod fi gormod o'r un lliw, jyst i gael bach o amrywiaeth. Oedd e'n amlwg hefyd bod eisiau cadw geiriau'n weddol o fyr. Unrhyw beth sy'n mynd bach rhy hir, yn amlwg mae'r llun yn goffo bod ychydig gyda llai wedyn. Ond wedyn wrth roi popeth at ei gilydd, mae fe wedi dod mas yn eitha da. Gyda digon o le i bob peth. Mae fe'n edrych fel poster sy'n gyda cydbwysedd eitha da. A wedyn mae dyn ni, dechrau gyda'r afal ar y dechrau. Wedyn mae dyn ni'r balŵn. Fi'n credu mae'r cranc yn credu yw'n hoff luni ar yr holl beth, yn ei lle hwnna ni'r braig. Mae dyn ni'r chwilen, wedyn mae dyn ni'r deinosor. A ni'n gofyn i'n blant i hefyd pa fath o bethau bydden nhw wedi licio gweld hwnnw. Ac yn amlwg, pan o'n i'n stryglan i ddewis rhwng doi beth gwahanol, lle bydde barn rhywun arall yn help. Felly wedyn ni'r ddraig yn amlwg, wedyn yr eliffant. Fan, wedyn bydd ni'r ffrindiau, wedyn ni'r gwely. Oedd y gafr i gael yr yna wedi troi mas yn well o beth o'n i'n meddwl. Oedd y gafr, pan ddechreuais i wneud y gafr, o'n i ddim yn rhy siŵr os bydde fe'n edrych o'r gafr ar y diwedd, achos dwi ddim yn un o'r gorau am dynnu lluniau wastad, byddech chi felly ddim yn credu ni ar y pryd. Fi'n mwy i wneud ar geiriau, mae'r pobl lot gwell na fi yn dynnu lluniau i gael yma. Wedyn mae'r haul, yr iar, Jac o'r i baw falle yw'r unig un sydd falle bach yn fach. Byddwn ni wedi licio hwnna bach yn fwy o bosib, ond wedyn mae fe dal yn gallu cael ei adnabod o ran siap y llun a'r geiriau. So dwi ddim wedi bod mor wal yna. Wedyn mae dyn ni'r lemon, mae'r llif wedi troi mas yn well yn ni'n meddwl fyd. Dyn ni'r falwen. Fi'n credu bod nith hanes i mwy o amser yn tynnu llun, jyst agos bod lot o bethau bach gwahanol yn stico mas ohono fe, ond i brofi to sy'n rhaid bod yr ochrau i gyd wastad yn esmwyth neis neu linellau syth. Jyst bod rhywun yn gallu adnabod y llun a'r geiriau pen draw, mae fe'n gweithio. Yr octopus yn un o'r rhai mwyaf o hwyl i wneud, gyda llythrennau yn gorfod ffito mewn yn y pen yn amlwg, a wedyn oedd un o'r coesau gyda'r ys ar y diwedd. Y pensil yn amlwg yn weddol rwydd i wneud, oedd dyn ni'r persawr. Y roced a'r rhosyn. A un o'r problemau ges i oedd y roced a'r rhosyn, fel o'n i wedi cadw nhw ar y ffail ar y cyfrifiadur, wedi rhoi hunain fel rhosyn gyntaf, wedyn roced, dim ond achos oedd e wedi cael ei drefnu nôl yr Wyddor Saesneg. A diolch yn fawr i'r person oedd sylwi bod hwnna wedi cael ei roi lawr y ffordd anghywir gyda fi. So bydde hwnna wedi bod yn gamgymeriad costus, a mae fe'n digwydd weithiau. Spectol wedyn, wedyn mae dyn ni'r tebot, mae'r thermometer, wedi troi mas yn eitha da, mae'r ew dyn ni, yr wy, a wedyn mae lot wedi gweud bod nhw'n licio'r ysbryd. Sa'n os oes hoff un gyda chi.
Ond fel wedi si, y cranc ar fraig yw'n hoff rai. Mae fe'n boster eitha mawr. Mae fe yn edrych yn arbennig o dda, byddwn ni'n gweud mewn ffram ddi. Fel sy'n lot o'n bethau yno. Cyn mae di yn ei popeth arall i sefyll mas, gyda'r holl amlinellu di, y teitl di. Cyn bydd bach o ddi rownd yr ochr yn edrych yn dda iawn. Os chi'n mountio fe hefyd, byddwn ni yn argymell, byddwn ni falle'n mountio fe yn ddwbl, gyda y prif fount yn wyn yn amlwg, ond cael un di dan o fe hefyd, a cael yw linell fach denau di yn mynd tu fewn y mount tu fas i gael rhywbeth o linell dwbl ddi wedyn o'n mount na mewnol ar ffram. Mi'n siŵr bydd hwnna'n edrych yn smart neis. So fel wedys i, rhywbeth gret i fynd lan ar wal plentyn, ond gobeithio to yn apelio i bobl sy'n meddwl bydd yn edrych eitha neis yn ei ystafell fewn nhw hefyd. Yn sicr mae fe'n bwynt trafod am rhywbeth gallech chi ddangos i bobl eraill, a mi'n siŵr wneud y ddyn i sylw mewn ystafell. So os chi'n meddwl bydd fe'n rhywbeth byddwch chi'n hoffi, mae fe ar gael ar y wefan am £12. Os ych chi'n meddwl bydd fe'n rhywbeth byddwch chi'n hoffi yn yr ysgol hefyd, cofiwch gysylltu. A gael rhywbeth allan i wneud. Diolch.